gweddi nos Fercher ar Zoom, felly am hanner awr wedi 7 nos Fercher, ac wedyn Sul nesaf, da ni yn y Rhiwlas. Felly ddim yn Ysgol y Garnedd, ond yn Rhiwlas, yn neuadd bentre Rhiwlas, am hanner awr wedi 10 Sul nesaf, a mi fydd Steff Jones yn arwain y cyfarfod I ni. Os dyw o'i mynd, mi fydd na hefyd Ysgol Sul wythnos nesaf. Felly wythnos Ysgol Sul am 9:45 o'r gloch yn Rhiwlas. Rhag ysbysiad hefyd, felly'r ail o'r Orffennaf, dydd Sadwrn, yr ail o'r Orffennaf. Mi ddylwn ni ddeud rhag ysbysiad I dad I gofio fod o'n, beth sydd yn digwydd, mae mam yn edrych yn blanc. Dwi'n siŵr mae penblwydd priodas chi di'r ail o'r Orffennaf. Na ni, ie. So, nid bod fi'n hysbysu mam I gofio am hynny, ond mae cynhadledd Eglwysi'r Gogledd yn Bryn y Groes. Dwi'n meddwl mae Gorffennaf yr ail ydy hwnna'n de. Felly cofiwch am hwnna, Emyr James sydd yn siarad yn fanna. Mae'n ei gyfarfod yn y bore ac yn y pnawn, ac wedyn mae'n bethau'r plant hefyd sydd yn dod. Felly, ie, fydd isio rhoi gwybod, dwi'n siŵr efo hwnna'n bydd ynglyn â bwyd a bethau fel yna. Wythnos o flaen llaw. Felly, nawn ni yrru neges o gwmpas ynglyn â hwnna, fel bod chi'n gwybod ynglyn â hynny. Ond cofiwch am hwnna I roed yn y dyddiadur. Mae wastad yn neis mynd I Fala, i'r Bala. Mae'n neis, mae bwyd Bryn y Groes yn arbennig hefyd yn special, ac mi fydd na wledd ysbrydol yna I ni hefyd. Felly, dyna'r cyhoeddiadau felly. Os gwrdd merched dydd Sadwrn nesaf? Oes, na ni, oce. Iawn, fydd na wybodaeth yn dod allan am hwnna hefyd. Gewch ni weddio. O arglwydd i'w dad, da ni'n dod o dy flaen di, y bore yma rwan, yn ymwybodol iawn yn bod ni da angen di. Arglwydd i'w dad, da ni yn dod o wahanol sefyllfaoedd, da ni wedi cael wythnos wahanol pob un ohono ni. Rhai ohono ni wedi cael wythnos gret, hawdd, rhai ohono ni wedi cael wythnos anodd. Ond da ni'n diolch pan da ni'n dod o dy flaen di, bod ni'n dod o flaen y Duw mawr sydd yn yn caru ni. Y Duw sydd yn yn adnabod ni. Duw, da ni ddim yn gorfod cuddio neu rhoi wyneb o dy flaen di. Wyt ti'n gwybod yn union yn sefyllfa ni. Ac da ni'n dod ato ti y bore yma rwan trwy heiddiant Iesu Grist. Da ni'n gwybod bod ni wedi methu. Da ni ddim yn sefyll ar yn daioni a'n cyfiawnder ni, achos does gennym ni ddim i'w roed, ond da ni'n trystio'n Iesu Grist. Yn trystio fod o wedi marw trosta ni, ac yn trystio I fod o yn y nefoedd rwan yn eiriol trosta ni. A felly, please, o arglwydd i'w dad, bydd yn agos ato ni y bore yma. Helpa ni daddoli di mewn gwirionedd, mewn ysbryd. Amen. Wel, da ni'n mynd I addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu clywch leisiau'r nef, yn canu mawl i'n harglwydd Dduw. Dwi'n meddwl oedd o'n bwynt oedd I dod drosodd yn glir wrthos diwethaf, doedd, oedd bod da ni yn partneru yn yr Efengil, da ni'n partneru, da ni'n rhan o deulu mawr. A ni just ni fel eglwys, mae yna Gristnogion eraill ym Mangor, ond mae yna hefyd Gristnogion trwy'r byd, a mae hyd yn oed yr angylion yn y nefoedd y bore yma'n canu mawl I Dduw. Felly gadewch I ni ganu mawl I Dduw gyda'n gilydd.
Wel, chydig wythnosau yn ôl, mi gafon ni gwestiwn. Mi gafon ni gwestiwn yn ystod y stori'r plant. Yndo, siwn yn cofio beth oedd y cwestiwn gafon ni wythnos, neu rhyw 2 wythnos yn ôl. Dwi'n meddwl na Eirin gafodd y cwestiwn. Siwn yn cofio beth oedd y cwestiwn. Dewi. Pam nath Duw adael i Covid ddigwydd? Da iawn. Pam nath Duw adael i Covid ddigwydd? A dyna ni. Pam bod Duw wedi gadael i Covid ddigwydd? Mae e fyny fanna ar y sgrin. A pan o'n i'n eistedd yn fanna, ac o'n i'n gwrando, ac o'n i mor falch o glywed y cwestiwn yna. O'n i mor falch bod rhywun yn teimlo bod nhw'n medru gofyn cwestiwn, a bod nhw'n medru rhoi llaw i fyny a gofyn cwestiwn. Achos mae beth ni'n credu yn y capel yn bwysig. A dyn ni ddim eisiau i bobl jyst dod i'r capel a cael ei brainwasho a jyst derbyn pethau. Nid fela mae rhywun yn dod yn Gristion, nid fela ydyn ni yn y capel yma. Dyn ni eisiau i pobl feddwl, dyn ni eisiau pobl ystyried, ac felly os oes y gwestiwn sydd yn anodd, neu rhywbeth dyn ni'n stryglo efo, mae'n bwysig bod ni yn cael gofyn o. A ydych chi'n medru gofyn o yn y cyfarfod, neu ydych chi'n medru dod at rhywun wedyn, un o'r arweinwyr yr eglwys, a gofyn, neu gofyn i mam neu dad os ydych chi'n blant. A felly bore yma, dyn ni'n mynd i drio ateb y cwestiwn yna efo'n gilydd. Mi gafodd y cwestiwn i ofyn, ac o'n i'n falch am y ffordd nath y cwestiwn cael ei ofyn hefyd. Os ydych chi'n sylwi, beth mae'r cwestiwn yn dweud ydy pam bod Duw wedi gadael i Covid ddigwydd. Mae yna lot o bobl yn y byd yma, maen nhw'n edrych ar y pethau drwg sydd yn digwydd, a maen nhw'n meddwl, mae rhaid felly bod na ddim Duw. Mae rhaid bod o allan o rheolaeth Duw. Ond yn y cwestiwn, da ni yn adnabod, wel na, Duw sydd wedi gadael i'r pethau yma ddigwydd. Mae Duw yn gadael i bethau anodd ddigwydd yn ein bywyd ni. A mae'r Beibl yn glir yn dweud fod Duw yn gadael i bethau anodd iawn ddigwydd i ni. Duw sydd yn rheoli pob dim. Dio ddim just yn rheoli'r pethau da, mae o'n rheoli pob dim. A felly dwi isio i ni ddarllen gyda'n gilydd rwan o Salm 115. Mae hon yn salm, mae'n emyn oedd pobl yn ei chanu blynyddoedd maith yn ôl. Ac beth maen nhw'n neud ydy, beth mae'r salm yma'n neud ydy, mae'n neud i ni feddwl am y diwiau pobl eraill. Ac oedd Israel ar y pryd, oedden nhw'n edrych o gwmpas, ac oedd pobl yn addoli bob math o bethau. Oedden nhw'n addoli aur, ac oedden nhw'n addoli arian, ac oedden nhw'n addoli delwau, ac oedden nhw'n addoli bob math o bethau. Ond mae'n Duw ni, oedden nhw'n deud, yn Dduw byw, ac yn Dduw sydd yn rheoli pob dim. Felly, wnawn ni ddarllen gyda'n gilydd Salm 115 ar 7 adnod cyntaf. Fyny ar y sgrin yn fanna. Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i thenw dy hun rho ogoniant, mwyn dy gariad a ffyddlondeb. Pam y mae'r cenhedloedd yn dweud ple mae ei Duw? Y mae ein Duw ni yn y nefoedd, fe wna beth bynnag a ddymunna. Arian ac aur yw ei delwau hwy, ac wedi ei gwneud â dwylo dynol. Y mae ganddynt ennau nad ydynt yn siarad, a llygaid nad ydynt yn gweld. Y mae ganddynt glistiau nad ydynt yn clywed, a ffroenau nad ydynt yn arogli. Y mae ganddynt ddwylo nad ydynt yn teimlo, a thraed nad ydynt yn cerdded, ac ni ddaw sŵn o'i gyddfau. Gadewch ni weddio. O Dduw, da ni'n diolch bod ti'n Dduw go wir, bod ti'n Dduw real. Da ni'n diolch mae ti sydd yn rheoli pob dim. Hyd yn oed y pethau anodd yn ein bywyd ni, lle da ni'n wynebu sefyllfaoedd a da ni'n gweld pethau anodd yn digwydd a da ni ddim yn deall. A weithiau da ni'n stryglo a da ni'n gofyn pam wyt ti'n gadael i pethau fel yma ddigwydd. Ond da ni'n diolch bod ni'n gwybod mae ti sydd yn dal i reoli.
Da ni'n diolch, mae ti ydy'r Duw sydd yn rheoli yn byd ni. Amen. Reit, blant, da chi eisiau dod ymlaen? Gwych. Gret. Felly, y cwestiwn. Pwy sy'n cofio'r cwestiwn eto? Anna? Pam nath Duw gadael Covid i ddigwydd? Da iawn. Okay. Mae'n gwestiwn anodd yn dydi? Mae'n gwestiwn tough. Reit. Dwi eisiau gofyn cwestiwn i chi ta. Be di'r pethau drwg mae pobl yn neud yn y byd yma? Be di'r pethau drwg mae pobl yn neud yn y byd yma? Cynan. Bita ystlumod. Gwir. Ie. Oce. Yna gysylltiad bach efo Covid y fanna i ni. Da iawn. Ardderchog. Lowri. Lladd. Ie. Lladd pobl. Mae pobl yn gwneud pethau drwg iawn yn does. Ella bod chi wedi gweld y lluniau o'r rhyfel sydd yn digwydd ar hyn o bryd, a mae hwnna'n ddrwg iawn. Ie? Rhywbeth arall, Ania? Dwyn. Ie? Mae pobl yn dwyn pethau. Ie? Mae pobl yn dwyn pethau. Ie? Vandalisio. Ie? O ffrind i fi mewn capel, ddim yn bell iawn yn Dre Newydd, a rhyw bythefnos yn ôl, nath rhywun dorri mewn yna a roed y lle ar dan. Just mwyn bod yn gas. Ie, mae pethau drwg yn digwydd, Daniel. Rhoi tân ar bethau, ie. Felly mae pobl yn medru wneud pethau drwg yn dydi, dwylo i lawr, Anna. Right? Mae pobl yn medru wneud pethau drwg. A weithiau, fysa fo'n anghywir i ni fynd, wel, pam bod pethau drwg fel la yn digwydd, pan mae pobl yn wneud pethau drwg. Mae yna rei pethau mae pobl yn ei wneud sydd yn anghywir. Ac mae rhaid i ni dal y bobl yna, a wedyn dyna di job yr heddlu ynddo, ac maen nhw yn ei rhoid nhw yn y carchar ac yn y blaen. Mae yna bethau drwg mae pobl yn ei wneud. Okay. Dwi'n ddangos llun i chi rwan. Okay. Right. Beth sydd yn mynd ymlaen yn fanna? Bod chi wedi gweld llun tebyg i hynna o blaen, falle yn yr ysgol. Beth sydd yn mynd ymlaen yn fanna? Aran. Pobl tlawd. Ie. Pobl tlawd. Sgennyn nhw ddim bwyd. Ie. Ac felly, maen nhw, da chi'n gweld nhw, maen nhw'n edrych yn hapus neu'n drist. Maen nhw'n edrych yn drist. Ie. Maen nhw'n dioddef yn dydyn. Ie. Maen nhw'n ffeindio fo'n anodd iawn. Reit, beth am y llun nesaf? Reit, a da chi'n gwybod beth sydd yn bwr? Neu beth sydd yn digwydd yn y llun yna? Ben? Wel, mae wedi cael cancer mae'n cael medicine. Ydy, ie. Dwi wedi cael hwn oddi ar y we lle mae bobl yn trio helpu plant bach sydd wedi mynd yn sal. Mae o wedi mynd yn sal. A felly mae o wedi cael, da chi'n gweld o fanna efo'r tiwb a mae o'n cael meddyginiaeth i drio wneud o'n well. Ie. Mae'n drist yn dydi? Ie. Mae'n rhywbeth drwg, rili, dydi? Ie, bod hynna wedi digwydd. Oce. Beth am y llun nesa? Ni'n gwybod beth sydd wedi digwydd yn fama? Mae yna rhywbeth wedi disgyn. Pam ydych chi'n meddwl bod wedi disgyn, Daniel? Nas yn byd i crasio mewn am yna, Morgan. Nid tornado, ond galle fod wedi bod yn tornado. Galle wedi bod yn bombs, ond nid bombs ydy hwn chwaith na. Nid tân. Nid floods. Earthquake. Daeargryn. Daeargryn. A felly mae'r bobl yna, da chi'n gweld y ddynas, mae ar y ffôn achos mae hi'n trio ffeindio ei ffrind hi sydd rhywle tu mewn. A mae hwnna'n drist yn dydi? Mae hwnna'n rhywbeth really trist a rhywbeth really drwg sydd wedi digwydd yn y byd yma. A mae o'n digwydd. Ni llun arall. Y llun nesaf. Oce, mae'n anodd iawn gweld y llun yna. Da chi'n gwybod beth sydd yma yna? Na, so neb yn cael lladd. Ond maen nhw jyst yn teimlo yn really trist. Maen nhw'n teimlo'n really trist. Mae'r person jyst yn eistedd lawr a maen nhw'n teimlo'n really, really trist. Dim rheswm, ond maen nhw jyst yn teimlo'n drist.
Yeah. Reit, gan i fynd yn ôl i'r llun cyntaf. Nathan nhw heiddi hynna? Na. Nathan nhw ddim heiddi hynna gwbl yna. Na, dydy Duw ddim wedi cosbi nhw oherwydd bod nhw wedi gwneud rhywbeth drwg yna. Na, dyn nhw ddim wedi gwneud dim byd o'i le. Mae'r peth drwg yna wedi digwydd iddyn nhw. A mae pethau drwg yn digwydd yn y byd, ond nid oherwydd bod nhw wedi gwneud rhywbeth o'i le ydy o. Beth am yr hogyn bach efo canser? Ydy o wedi cael canser oherwydd bod o wedi bod yn hogyn mwy drwg na chi neu fi? Na, ddim o gwbl. Beth am y bobl yna ta? Ydy'r daeargryn wedi digwydd yn gwlad nhw yn lle gwlad ni achos bod nhw'n waeth na ni? Na, ddim o gwbl. Yeah. A gweithio mae pobl yn teimlo'n drist iawn iawn. A dydy o ddim oherwydd bod nhw wedi gwneud rhywbeth o'i le, ond oherwydd bod y byd yma wedi torri. Mae'r byd yma wedi torri. Dych chi'n gwybod be? Nath ne bobl ddod at Iesu Grist, a nath nhw ddweud wrth Iesu Grist. Nath nhw ddweud, oedd ne dŵr mawr wedi disgyn, ac oedd ne bobl wedi marw. Ac oedd ne frenin cas wedi cymryd pobl a wedi lladd pobl. A dyma bobl yn deud wrth Iesu, Iesu, ydy hynna wedi digwydd i'r bobl yna oherwydd bod nhw yn waeth na ni? Ydych chi'n gwybod beth ddeud Iesu Grist? Na. Mae o'n deud, atebodd ef hwy, a ydych chi'n tybio fod yr rhain yn waeth pechaduried na'r holl Galileaid eraill am iddynt ddioddef? Nac oeddynt. Meddaf wrth eich etos nad ydy farhewch fe dderfydd amdanoch oll yn yr un ffordd. Neu yr 18 person yn ath y tŵr syrthio arnyn nhw o'i lladd, ydych chi'n meddwl bod nhw yn waeth troseddwyr na pawb arall? Nac oeddynt. Meddaf wrth eich eto. Os nad ydy farhewch fe dderfydd amdanoch oll yr un modd. Felly pan da ni'n sôn am dioddef, a da ni'n sôn am Covid, a da ni'n sôn am pethau trist sydd yn digwydd yn y byd yma, mae'n bwysig iawn iawn bod ni'n cofio bod pethau really trist yn digwydd. A mae angen i ni gyd ymdeimlo efo pobl. A mae hefyd yn rhaid i ni sylwi bod nhw ddim wedi gwneud dim byd arbennig o ddrwg mwyn derbyn hynny. Okay? So ni eisiau pwysleisio hynna efo chi bore yma. Iawn? Gan bod ni'n edrych ar Covid ac yn meddwl pam bod pethau drwg yn digwydd yn byd ni, ac efallai nawn ni gobeithio gawn ni rhyw fath o ateb i hynny. Ond mae'n bwysig iawn iawn dweud, dydy pobl ddim yn dioddef oherwydd bod Duw ni cosbi nhw am bethau maen nhw wedi wneud. Nid fel yna mae Duw yn gweithio. Okay? Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. A newch chi wneud rhywbeth i fi, newch chi drio gwrando bore yma. Pan ydw i'n siarad, a dwi'n gobeithio byddwch chi'n medru deall chydig ohono fo beth bynnag. Ac efallai gawn ni weld ar y diwedd, gewch chi ddod ato fi. Gewch chi ddeitha fi, os da chi'n di deall dim byd. Iawn, mae hynna'n oce. Gewch chi ddeud, nes i ddim deall dim o hynna. Plis ni di esbonio fo eto. Ond triwch eich gorau. Gwych. Rwan ta, mae Rebecca mynd i ddod ymlaen rwan. Gewch chi fynd i'ch seti. A mae Rebecca yn mynd i weddio i ni. Iawn. Ydw i angen... O na, oce, diolch. Newn ni gweddio. Dad, dyn ni'n diolch i ti bod ni yn gallu bod gyda'n gilydd bore yma i ddysgu o dair di, Dad. Diolch bod ni yn rhan o teulu'r capel a bod ni'n gallu fod gyda'n gilydd trwy'r arglwydd Iesu Grist yn dyfoli di ac yn dysgu gen ti hefyd, Dad. Dad, dyn ni'n gwybod bod ti'n ddiw sy'n dda a diw sy'n caru ni, ond weithiau dyn ni yn gweld pethau yn y byd sy'n anodd i ni ddeall. Ni yn gweld pethau, Dad, sy'n neud i ni gofyn pam bod ti yn gadael i'r pethau hyn digwydd, gan dy fod ti yn ddiw da sy'n caru ni, Dad. Dyn ni'n
Gweld pethau fel Covid yn digwydd a rhyfel yn yr Ukraine a salwch a fel y lluniau nath ni weld ar y sgrin, Dad. Ni'n gweld yr holl pethau anodd yma'n digwydd a weithiau mae jyst yn anodd i ni ddeall pam bod ti'n gallu gadael i'r pethau yna digwydd. Ond diolch bod ni'n gallu dod o dy flaen di yn agored ac yn onest a bod yn iawn i ni gofyn y pethau yna, Dad, a bod ti yn ddiw sydd yn gwrando ac yn barod i helpu ni meddwl y pethau hyn trwyddo. A diolch bod ni'n gallu gofyn i'n gilydd a trafod gyda'n gilydd hefyd, Dad, i ceisio meddwl trwy'r pethau hyn. Dyn ni'n gwybod, Dad, bod ti yn ddiw sy'n holl bwerus, yn ddiw ddoeth, yn ddiw ffyddlon, yn ddiw cyfiawn, a bod ti byth yn newid, Dad. Dyn ni'n diolch i ti bod ti wedi achub ni o farwolaeth, Dad, os ydyn ni wedi trystio yn yr arglwydd Iesu Grist, bod ti wedi achub ni o'r peth gweithau i gyd, Dad. Dyn ni'n diolch bod ti wedi danfon dy unig fab i cymryd y cosbwydd yn ni'n heiddi, Dad. Am yr holl pethau ni wedi wneud yn dy erbyn di, am pethau sydd hyd yn oed wedi achosi i pobl eraill dioddef, Dad. Diolch bod ti yn caru ni gymaint, bod ti wedi danfon Iesu Grist i farw drosto ni, Dad. Dyn ni'n diolch, Dad, bod ni nawr yn gallu byw trwy atgyfodiad Iesu Grist a bod ti wedi danfon yr ysbryd glân i nerthu ni, Dad. A dyn ni'n gweddio neu di helpu ni i ceisio dangos cariad Iesu Grist at pobl eraill, Dad. Dyn ni'n gweddio neu di helpu ni i fod yn fwy tebyg i Iesu, yn dangos cariad tuag at pobl sy'n dioddef, yn cydymdeimlo gyda nhw a peidio a farnu nhw a meddwl bod nhw'n cael eu cosbi, Dad. Dyn ni'n gweddio neu di helpu ni i rhannu'r newyddion da gyda pobl, i fod yn tystion ffyddlon i Iesu Grist, bod ni yn dangos i pobl bod gyda ni gobeith sicr tragwyddol, Dad, a bod ni'n gallu pwyntio nhw at hwnna. Dad, bod ni ddim yn deall popeth sy'n mynd ymlaen, dyn ni yn gallu pwyso arna ti, a dyn ni yn gallu fod yn siŵr o'r gobeith tragwyddol sydd gennym ni. Ac dyn ni'n edrych ymlaen, Dad, a pryd dyn ni'n gallu fod yn y nefoedd gyda ti, a fydd ddim rhagor o'r pethau hyn yn achosi dioddef, Dad. Dyn ni'n gweddio neu di plis helpu ni heddiw wrth i ni ddysgu o dy air di. Dyn ni'n gweddio, Dad, neu di plis nerthu Steff wrth iddo fe pregethu i ni, Dad, a neu di plis siarad gyda ni trwyddo fe. Plis helpa ni i wrando, Dad, nid jyst gyda'n clustiau ond gyda colonnau agored hefyd, Dad, yn barod i cael ei trawsffurfio trwy dy air di. Helpa ni i weld mwy ohono ti, Dad, o dy gymeriad di a y cariad sydd gen ti tuag ata ni. Helpa ni i trystio ti ar hyn mae Iesu Grist wedi wneud drosto ni. A plis helpa ni i garu Iesu Grist yn fwy. A dyn ni'n gofyn hyn oll yn enw Iesu Grist. Amen. Wedyn ni'n mynd i ganu, dyn ni'n mynd i addoli gyda'n gilydd rwan o'r fath dywyllwch sy'n llethu ein byd anghyfiawnder a gorthrwm a phoen. Gwledydd yn llithro i anobaith mor ddwfn ond trodd tyrfa fawr at yr oen.
Iawn, wel, da ni'n mynd i geisio ateb y cwestiwn. Pam bod Duw wedi gadael i coronavirus ddigwydd. Trwy droi at Ioan, pennod 11 y bore yma. Mae Gwydion yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen i ni. Darllen y 7 adnod cyntaf, wedyn o adnod 17 ymlaen. Diolch. So darllen o pennod 11 o Ioan. Yn gynta, y 6 adnod cynta, a wedyn fyddwn ni'n neidio i adnod 17 wedyn. Yr oedd rhyw ddyn o'r enw Lazarus yn wael. Yr oedd yn byw yn Methania, pentref Mair a'i chwaer Martha. Mair oedd y ferch a'i neiniodd yr arglwydd ag enaint, a sychu ei draed a'i gwallt. A'i brawd hi, Lazarus, oedd yn wael. Anfonodd y chwiorydd, felly, neges at Iesu. Ymai dy gyfaill, syr, yma'n wael. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Yn awr, roedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus, ac wedi clywed ei fod yn wael, arhosodd am 2 ddiwrnod yn y fan lle roedd. So, da ni'n neidio rwan i adnod 17. Pan gyrhaeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Yr oedd Bethania yn ymyl Jerusalem, rhyw 3 kilometr oddi yno. Ac yr oedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha a Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu yn dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, pe buais ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi wn y rhydd Duw i ti beth bynnag a ofynu ganddo. Dywedodd Iesu wrthi, fe atgyfoda dy frawd. Mi wn, meddai Martha wrtho, y bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf. Dywedodd Iesu wrthi, my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn? Ydw i farglwydd, atebodd hithau. Rwy fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Wedi iddi ddweud hyn, aeth ymaith a galw ei chwaer Mair, a dweud wrthi o'r neilltu. Mae'r athro wedi cyrraedd, ac mae am dyweld. Pan glywodd Mair hyn, cododd ar frys a mynd ato ef. Nid oedd Iesu wedi dod i mewn i'r pentref eto, ond yr oedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi ei gyfarfod. Pan welodd yr Iddewon, a oedd gyda hi yn y tŷ yn ei chysuro, fod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, eithant ar ei hôl, gan dybio ei bod hi'n mynd at y bedd, i wylo yno. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed ac meddai wrtho, pe buasai ti yma, syr, ni buasai fy mrawd wedi marw. Wrth ei gweld hi'n wylo, a'r Iddewon oedd wedi dod gyda hi chwythau'n wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Ble rydych wedi ei roi i orwedd, gofynodd. Ti'r di weld, syr, meddant wrtho. Torodd Iesu i wylo. Yna dywedodd yr Iddewon, gwelwch gymaint yr oedd yn ei garu ef. Ond dywedodd rhai ohonynt, oni allai hwn, a gorodd lygaid y dall,
gadw'r dyn yma hefyd rhag marw? Dan deimlad dwys drychefn, daeth Iesu at y bedd. Ogodd ydoedd, a maen yn gorwedd ar ei thraws. Symudwch ymlaen, medda Iesu. A dyma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn dweud wrtho, erbyn hyn, syr, yma'n drewi, y mae yma ers 4 diwrnod. Ond i ddywedais wrthyt, medda Iesu wrthi, y caet weld o goniant Duw, dim ond i ti gredu. Felly, symud asant ymlaen, a chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, O dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn i'n gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dywedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mai ty di am hanfonodd. Ac wedi dweud hyn, gwaeddodd a llais uchel, Lazarus, tir allan. Daeth y dyn a fu farw allan, a'i draed a'i ddwylo wedi ei rhwymo a llieiniau, a chadach am ei wyneb. Dywedodd Iesu wrthynt, datodwch ei rwymau a gadewch iddo fynd. Gwych, diolch yn fawr iawn. Diolch. Reit. Os ni'n cael yr cwestiwn i fyny, Caleb, nawn ni neidio trwy'r emynas bod amser yn mynd. Ac dwi eisiau i ni edrych y bore yma ar yr hanes yma. Ar yr hanes yma. Gobeithio sy'n mynd i helpu ni i ateb y cwestiwn. Pam fod Duw wedi gadael i Covid ddigwydd? Neu pam fod Duw yn gadael i unrhyw beth drwg ddigwydd? Da ni'n barod wedi gweld bod Duw yn rheoli pob dim, ac felly mae rhaid bod yna elfen bod Duw yn gadael i bethau ddigwydd. Hynny ydi, does am byd yn digwydd trwy gamgymeriad. Da ni'n barod wedi gweld bod o ddim yn cosbi pobl, so pan mae pobl yn mynd trwy bethau anodd, nid oherwydd yn angenrheidiol bod o'n cosbi pobl y mae hynny. A da ni hefyd wedi gweld i fod o ddim yn beth hawdd. Dio ddim yn ateb hawdd. Pan mae pobl yn dioddef, pan da ni'n sôn am Covid ac yn y blaen, mae rhaid i ni gofio fod pobl wedi dioddef. Fod o'n sefyllfa anodd fod yna bobl wedi colli pobl. Pan da ni'n sôn am ddioddefaint, mae o'n rhywbeth sensitif iawn. A felly, da ni ddim eisiau just taflu ryw atebion hawdd allan yn adan. Felly, be dwi eisiau gwneud ydy gobeithio edrych ar yr hanes yma. Sy'n gobeithio falle mynd i ddangos i ni rhywbeth o galon Duw beth bynnag. Does ddim Covid yn yr hanes, ond, hynny dydy Lazarus ddim wedi marw o Covid, da ni ddim yn meddwl, beth bynnag, da ni'n gwybod. Ond da ni yn gweld fod Iesu yn gadael i Lazarus ddioddef. Da ni yn gweld bod Iesu'n gadael i Lazarus fynd yn sâl yn yr hanes. Ac felly gawn ni weld efallai pam fod o'n wneud hynna, gobeithio fydd hwnna'n help i ni. Rwan ta, y peth cyntaf dwi eisiau dweud am yr hanes, ni roi chydig bach o gefndir, mi roedd Lazarus a Mair a Martha, oedden nhw'n ffrindiau i Iesu Grist. Ac mae'r hanes yn dod yn dydy, ac mae Iesu a'i ddisgyblion yn cael y neges yma bod Lazarus yn sâl. Mae Lazarus yn sâl. Ac os ydych chi'n dilyn y darlleniad, da ni'n gweld fod Iesu, dydy o'm yn mynd yn syth i drio achub Lazarus. Mae'n aros 2 ddiwrnod. Mae'n aros am amser cyn mynd. Ond wedyn mae o'n mynd, a da ni'n gwybod beth sydd yn digwydd wedyn. Rwan, y peth cyntaf dwi eisiau ddweud felly am yr hanes yma. Y peth cyntaf dwi eisiau dweud ydy, mi roedd Lazarus yn mynd i farw rhywbryd. Mi roedd Lazarus yn mynd i farw rhywbryd. Hynny, mi nath Lazarus farw. Iawn, dydy o ddim yma heddiw, fedrai'm deud, hei Lazarus, tyd mewn trwy drws cefn, ac bod o'n dod yma i siarad efo ni. Na, mae Lazarus wedi marw. Tydy o ddim yma heddiw.
Dwi'n eisiau lleihau beth oedd yn mynd ymlaen yn yr hanes yma, a bod Mair a Martha'n rili trist, ond rhywbryd mi fydda Lazarus yn marw. Mae'n digwydd i bawb. Mae'n digwydd i bob un ohono ni. O'n i'n darllen ddoe hanes Eliseis. Blant, da chi'n gwybod, da ni wedi bod yn gwneud Elias ag Eliseis yn y clwb yn do, yn cyffro. Ac beth, mae'n sôn am Eliseis yn marw, a beth mae'r Beibl yn dweud ydy, pan oedd Eliseis yn glaf o'i glefyd olaf. Ac mae hwnna'n dweud y cyfan wrthyn ni, hynny ydy, da ni'n medru bod yn sal, a da ni'n sal, o bob. Ond yn y diwedd, mae pob un ohono ni yn mynd i farw. Mae yna rhywbeth mawr yn bod gyda yn byd ni. Mae yna bob math o ddioddef yn ein byd ni, a mae yna rhai pobl yn dioddef mwy nag eraill. A da ni ddim yn gwybod pam hynny. Ond y gwir ydy fod pob un ohono ni yn mynd i farw. A da ni'n gwybod, dwi'n meddwl, yn dydan tu mewn, mae nid fela mae pethau i fod. Nid fel yna mae'r byd yma i fod. Mae yna rhywbeth yn bod efo marwolaeth. Mae yna rhywbeth trist. Mae yna rhywbeth horrible amdan marwolaeth. A mae'r Beibl yn dweud hynny. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw wedi creu y byd yma yn berffaith. Fod o wedi creu Adda ac Efa i gael perthynas gyda Duw, i gael plant, i lenwi'r ddaear, a doedd marwolaeth ddim yn rhan o'r cynllun gwreiddiol yna. Hynny doedd Duw ddim yn creu Adda ac Efa, ac wedyn oedden nhw yn mynd i farw, ac wedyn fysa rhywun arall. Na, hynny di, o'n y berthynas dragwyddol i fod. Ond nath Duw greu Adda ac Efa efo'r dewis i wrando arno fo a'i peidio. So ddim creu pobl fel robots sydd jyst yn gorfod dilyn Duw. Mi ddaru fo yn creu ni, pob un ohono ni efo'r dewis fedrwn ni ddilyn Duw a'i peidio. Mae gennym ni galon a mae gennym ni gallu i ufuddhau neu i beidio. A dyma Adda ac Efa yn penderfynu peidio ufuddhau ar Dduw. Dyma nhw'n penderfynu troi cefn ar Dduw. Y Duw perffaith a'r Duw da. Y Duw sanctaidd, y Duw sy'n gwneud yn siŵr fod pob dim yn berffaith ac yn dda. Ac felly, dyn ni'n gweld fod Duw yn gorfod cosbi drwg. A dyn ni'n darllen yn y Beibl fod Duw yn melltithio y ddaear. A felly dyna pam bod marwolaeth ac pethau anodd wedi dod i mewn i'r byd yma. Oherwydd yn bod ni fel pobl, Adda ac Efa, a wedyn pawb ar ei hôl nhw, dyn ni'n troi cefn ar Dduw. Dyn ni'n deud wrth Duw, dwi ddim isio ti. Ond oherwydd bod Duw yn berffaith, ac oherwydd bod Duw yn gyfiawn, yna mae o yn gorfod cosbi pob drwg. Ac felly, mae Duw yn melltithio'r ddaear, da ni'n darllen hynna yn Genesis 3. Ac hefyd, mi fydd pob un ohono ni, nid jyst bod ni'n marw yn y byd yma, ond rhyw ddydd fydd yn rhaid i ni fynd a wynebu Duw. Fydd rhaid i ni roi cyfrif i Dduw am yn bywyd ni. Mae'r Beibl yn dweud cyflog pechod ydy marwolaeth. Cyflog pechod ydy marwolaeth. A mae'r Beibl yn dweud bod ni yn mynd i orfod mynd o flaen Duw a rhoi cyfrif am y bywyd dyn ni wedi i fyw. Ac felly dyma ydy'r broblem fawr yn ein byd ni. Dyma ydy'r peth mawr sydd yn mynd ymlaen yn ein byd ni. Mae yna lot o broblemau, mae yna lot o bethau mynd ymlaen yn ein byd ni. I Lazarus yn fama, oedd o'n sal, ac oedd o'n marw, ac oedd hwnna'n ofnadwy. Ond problem fawr Lazarus oedd bod o'n mynd i orfod wynebu Duw rhyw ddydd. Felly, ai coronavirus ydy'n problem mwyaf ni heddiw?
Wan dwi ddim eisiau lleihau, mae o'n serious. Mae o yn beth trist iawn iawn. Ond eto, mae yna rai pobl, oedd rai pobl wedi ddal o rhai pobl ddim ac yn y blaen, ond yn problem mawr ni ydy mi fyddwn ni gyd yn gwynebu Duw rhyw ddydd. Da ni gyd yn mynd i farw. Efallai mae nid un salwch, mwy na salwch arall sydd yn mynd i'n cael ni, ond da ni gyd yn mynd i wynebu Duw. Mae'n cyrff ni i gyd yn torri ar hyn o bryd. Hyd yn oed o'r un ienga yma. Dydy'n cyrff ni ddim yn mynd yn gryfach ac yn gryfach ac yn gryfach wrth i ni fynd yn hun. Ewch i Sbyty Gwynedd fyny'r lôn, a da chi'n gweld. Mae'r un peth i bob un ohono ni. Ac ewch i'r fynwent lawr ar ffordd Cynarfon, neu ar y ffordd mewn i Fangor, a da ni'n gweld yn fan ar cerrig beddi lle mae pobl wedi marw. Felly, yn problem fawr ni ydy bod ni'n mynd i orfod gwynebu Duw. A dyna beth oedd problem Lazarus. Rwan gadewch ni fynd yn ôl at yr hanes, achos does na ddim dwywaith bod ni'n dysgu yn yr hanes bod Iesu yn gadael i Lazarus farw. Mae Iesu'n gadael i Lazarus farw. Pan nath Iesu glywed bod Lazarus yn sal, gallai Iesu fod wedi deud, reit, dwi'n mynd yn syth. A dyn ni'n gwybod gallai Iesu fod wedi gwneud bob math o bethau. Gallai fod wedi diflannu ac dod fyny fanna, efo Lazarus ac achub o. Dyn ni'n gwybod yn Mathew 8, oedd na ganwriad di dod at Iesu'n deud mae ngwas sy'n sal adre, a nath Iesu ddim gorfod mynd at y gwas hyd yn oed. Nath o just dweud wrth y canwriad, reit, mae dy was di'n well. Ond dydy o'm yn gwneud hynna o gwbl. Mae'n amlwg bod o'n gadael i Lazarus, a Mair, a Martha, mae'n gadael iddyn nhw ddioddef. Mae'n gadael iddyn nhw gael amser caled. Mae'n gadael i'r peth trist yma ddigwydd yn eu bywyd nhw. A'r cwestiwn felly di pam? Pam bod o'n gadael hyn? Wel, yn adnod 4, da ni'n gweld yr ateb. Pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Ac yn adnod 40, mae o'n dweud eto, Iesu, ond i ddwedus wrthyt, meddai Iesu wrthi, y cait weld gogoniant Duw. Felly mae Iesu yn gadael i Mair a Martha a Lazarus fynd trwy'r profiad yma mwyn i ogoniant Duw gael ei weld. Mwyn i bobl weld pa mor sbesial ydy Duw. Mae o'n rhoi cyfle i bobl weld cariad a pŵer a pa mor ffantastig ydy o. Gewch mi roi darlun i chi. Pwy fama sydd yn hoffi magicians? Mae rai o'na chi'n hoffi magicians? Dwi wrth y modd. A weithiau, ydych chi'n gweld nhw. Ydych chi wedi gweld y magicians yn trio dianc, maen nhw efallai yn cael eu clymu fyny. A maen nhw'n cael eu clymu fyny, a ydych chi'n meddwl, sut maen nhw'n mynd i ddod allan o hwnna? A ydych chi'n medru dychmygu y dyn ar y llwyfan, mae wedi cael ei glymu mewn chain, a mae o'n dod allan ohono fo. A ydych chi'n meddwl, waw. Ond ydy magicians ddim yn neud hynna na dyn. Be mae magicians yn neud ydy, maen nhw'n rhoi sach dros di pen, maen nhw'n rhoi di hunan mewn dŵr, ar ben i lawr, a maen nhw'n clymu hunan i fyny a bob math o bethau, mwyn dangos pa mor sbesial ydyn nhw. Maen nhw'n neud o mor anodd a phosib. Mwyn dangos pa mor rhyfeddol ydyn nhw. A wedyn ydych chi'n mynd, waw, sbiwch pa mor sbesial. Nid yn unig bod o di medru dod allan o'r chain, ond mae di medru dod allan o'r chain, tradd o'r ben i lawr, methu gweld dim byd mewn dŵr. Waw. Wel, yn fama, mae Iesu weld yn neud rhywbeth tebyg. Hynny, mae o'n gallai fod i'n mynd yn syth i achub Lazarus,
Ond mae o'n gadael i Lazarus farw. Mae o'n gadael i Mair a Martha ddioddef a mynd trwy bethau anodd mwyn dangos mewn un ffordd pa mor rhyfeddol ydy o. Rwan, ella bod ni'n deud, hold on. Hei Iesu, di hynna'n deg? Di hynna'n deg? Ydy o'n deg bod ti'n gadael i rywun arall ddioddef mwyn dangos pa mor sbesial wyt ti? Ydy o ddim yn greulon i wneud hynna? Ydy o ddim yn gas i wneud hynna? Rwan mae Duw yn dduw a gallith Duw wneud beth bynnag mae eisiau achos mae o'n dduw. Ond mae lot o bobl yn edrych ar y pethau drwg yn ein byd ni. A maen nhw'n deud rhywbeth tebyg. Maen nhw'n deud, wel, os di Duw yn gadael i hynna ddigwydd, mae rai bod o ddim yn dduw neis iawn. Os ydy Duw yn gadael i coronavirus ddigwydd, mae rhaid bod o ddim yn neis iawn. Pwy fysa'n gwneud rhywbeth fel la? Pwy fysa'n gwneud? Pam bod Iesu wedi gadael i Lazarus marw? Pam bod Iesu wedi gadael i Mair a Martha teimlo mor drist? Neu ddyn sydd ddim yn credu yn yw Stephen Fry, a mae o'n dweud, oedd rhywun wedi gofyn iddo, be sy ti'n deud, sy ti'n gweld Duw? Ac oedd Stephen Fry yn deud, wel, byswn ni'n gas efo Duw, byswn ni'n deud, pam bod ti'n gadael y pethau drwg yma i ddigwydd? Gadewch ni fynd yn ôl i'r hanes. Gadewch fi ddarllen adnod 33 i chi. Sbiwch beth mae Iesu yn dweud, neu beth mae Ioan yn deud efo yma. Wrth ei gweld hwy'n wylo, ar ei ddewon, oedd wedi dod gyda hi hwythau'n wylo, cynhyrfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. Yn yr hanes, dyn ni'n gweld, dydy Iesu ddim yn show-off. Dydy Iesu ddim yn edrych ar Mair a Martha ac yn dweud, waw, sbiwch arna fi, dwi'n dod i achub y dydd rwan. Na, mae'n edrych a mae'n crio. Mae'n gweld Lazarus bod o di marw a mae'n crio, mae'n drist. Nid rhywun creulon sydd genddo ni yn fama, nid rhywun sydd yn elyn i Mair a Martha, ond ffrind. Ffrind sydd yn caru. Ffrind sydd yn drist. Ffrind sydd yn... Pan mae'n deud bod o yn cael ei effeithio gan deimlad dwys, beth sydd fan'na di, mae Iesu yn grac, mae o'n flin. Mae'n gweld marwolaeth i ffrind, mae'n gweld mes y byd, a mae o'n flin. Mae o'n casau y ffaith bod marwolaeth wedi dod. Doedd o'n wneud hyn mwyn dangos ei hun, oedd o'n wneud o am reswm arall. A da ni'n gweld hynna, adnod 15, mae o yn dweud wrth y disgyblion, ac eich mwyn chwir wyf yn falch nad oeddwn yno, mwyn i chi gredu. So mae Iesu yn dweud, dwi yn wneud hyn mwyn dangos rhywbeth i chi. Adnod 23, mae'n dweud, dywedodd Iesu wrthi, mae'n dweud wrth Martha, fe atgofoda dy frawd. Mi wn, medde Martha wrtho, y bydd yn atgofodi yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf. Ond dywedodd Iesu wrthi, my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Mae Iesu'n gwneud hyn mwyn dangos i Martha, mae fo ydy'r ateb i broblem fwyaf Lazarus. A da ni'n gweld yn y diwedd, da chi'n gweld mae Iesu yn gweddio yn y diwedd. Pam bod Iesu'n gweddio yn agored? Diolch jyst yn gweddio'n dawel, mae'n gweddio mwyn dweud fel bod pobl yn gwybod beth sydd yn mynd ymlaen. Mae'n deud, felly symud asant ymlaen a chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, o dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn ni'n gwybod y fod bob amser yn gwrando, ond dwedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas.
mwyn iddynt gredu mae tydi am hanfonodd. Mae Iesu yn gwybod fod pechod wedi sboilio'r byd yma. A mae Iesu'n gwybod mae problem fwyaf Lazarus a Mair a Martha di bydden nhw rhyw ddydd yn gorfod gwynebu Duw. Ac mae yn defnyddio beth sydd yn digwydd yn fama mwyn dangos i bobl mae fo ydy'r ateb. Mae fo ydy'r atgyfodiad. Mae fo ydy'r un sydd yn medru achub go iawn. Mae yn dangos i allu. Mae'n dangos, mae'n neud yn siŵr bod Ioan yna yn gweld hyn ac yn sgwennu fo lawr fel bod pobl Capel y Ffynon 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach yn cael darllen ac yn cael gweld pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist. A mae fo ydy'r ateb i'n problem fwyaf ni. Mae Iesu ydy'r un sy'n medru rhoi bywyd go iawn. Dyn ni'n gweld Iesu, mae fel sefo, dwi'n eisiau rhoi geiriau yng ngheg Iesu, beth sy'n anghywir, ond da chi'n gweld o, mae bron fel sefo yn dweud, lwch, dwi'n sori Mair a Martha bod chi wedi dioddef fel yma, ond dwi eisiau dangos rhywbeth mwy i chi. Mair a Martha, dwi'n gwybod bod chi'n upset, dwi hefyd. Dwi mor upset, mae marwolaeth yn ofnadwy, mae pechod wedi sboilio'r byd yma. Ond fi di'r un sydd wedi dod i stopio'r dioddefaint go iawn am byth. Fi di'r un sydd yn dod i ddelio efo'r broblem. Mair, os ni di gredu yno fi, ac os di Lazarus yn credu yno fi, fyddi di ddim yn marw. So pan fyddi di'n marw yn y byd yma, fydd o ddim yn golygu bod ti'n mynd o flaen Duw i gael dy farnu, fydd o'n golygu bod ti'n mynd o flaen Duw i gael dy dderbyn. Mae Iesu yn gadael iddyn nhw ddioddef mwyn iddyn nhw arbed mwy o ddioddef wedyn. Doedd o ddim eisiau Lazarus farw'r tro cynta, ond doedd o chwaith ddim eisiau Lazarus farw'r ailwaith. Chi'n gweld pam nath o adael, pam nath o aros felly, mwyn dangos i bobl pa mor rhyfeddol oedd o mwyn iddo fo fedru achub pobl. Felly, dewch i ni feddwl pam bod Duw wedi gadael i Covid ddigwydd? Pam bod Duw yn gadael i pethau anodd ddigwydd yn ein byd ni? Rwan, ar un ffordd, fedra i ddim dweud, fedra i'n dweud, dyma yr union reswm. Dim ond Duw sydd yn gwybod y rheswm yna. A mae hynna'n wir efo'r holl bethau drwg da ni'n ddioddef, a'r holl bethau anodd sydd yn digwydd yn y byd yma. Fysa fo'n anghywir i ni fedru dweud, wel, dyma pam mae Duw yn neud hyn, nid Duw yda ni. Ond un rheswm yn sicr fod Duw yn gadael i bethau anodd ddigwydd ydy fod o'n yn rhybuddio ni. A mae yn trio dangos rhywbeth i ni. Fel oedd Iesu yn trio dangos yn fanna. Mae Duw yn trio dweud rhywbeth wrthyn ni. Dydy Duw ddim eisiau neb gael Covid, achos mae Duw, mae'n deud yn y Beibl, dydy Duw ddim eisiau neb fynd i ddistryw. Dydy Duw ddim eisiau neb, dydy Duw ddim eisiau neb gael drygioni yn rhan o'i bywyd nhw. Ond weithiau mae o'n gadael i drygioni ddod i mewn a mae'n gadael i bethau anodd mwyn dangos bod yna rhywbeth yn bod efo'r byd yma. Dych chi'n gweld, chi a fi, da ni'n byw mewn byd a cymdeithas, da ni'n meddwl bod ni mor sorted. Mae gennym ni gymaint o bethau. Da ni'n mynd i fyw am byth. Os da ni'n sal, mae gennym ni'r doctoriaid gorau yn y byd yn y wlad yma. Mae'r gofal gewn ni'n Ysbyty Gwynedd yn briliant. Maen nhw'n medru helpu. Mae gennym ni gymaint o bethau i wneud. Mae bywyd mor llawn, mae bywyd mor gret. Ond mae Duw yn dweud, hei,
Na, dydy bywyd ddim fel ag o iawn. Dydy bywyd ddim fel yna. Dych chi ddim mewn perthynas gyda fi. Os dych chi ddim wedi credu yn Iesu Grist, yna dych chi'n mynd i orfod wynebu Duw. Ac felly mae'r pethau anodd ma'n digwydd i ni, a beth maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n dangos i ni, mae yna rhywbeth yn bod ar yn byd ni. Da ni angen bod mewn perthynas gyda Duw. Mae Duw fel se fo'n deud, hei, dych chi'n sylweddoli, dydy'r byd yma, nid dyma ydy'r byd fel oedd pethau i fod. Tydy pethau ddim yn iawn, a fydda nhw byth, oni bai bod chi'n troi at Iesu Grist. Pwy sy'n hoffi Narnia? Ie, lot ohonych chi'n hoffi Narnia. Pwy sgwennodd Narnia? Rhywun yn gwybod pwy sgwennodd Narnia? Ie, Ania. C.S. Lewis. Ie, C.S. Lewis. Wel, o C.S. Lewis yn ddyn clefar iawn. A dyma be ddudodd C.S. Lewis mewn llyfr arall. Nath o ddeud, mae Duw yn sibrwd i ni yn pleserau. Mae Duw yn sibrwd i ni yn pleserau. Yn y pethau da yn y byd yma, mae Duw, fel sefo, just yn sibrwd, a dyn ni wedi deud, wel ie, mae yna rhywun da tu ôl y cyfan. A nath o ddeud, mae Duw yn sibrwd yn pleserau, mae o'n siarad efo ni trwy yn cydwybod. Mae Duw yn siarad efo ni'n cydwybod. So pan da ni'n neud pethau'n anghywir, da ni'n teimlo Duw yn dweud wrthyn ni bod ni'n neud pethau'n anghywir. Ond mae o'n gweiddi arna ni yn poen. Poen ydy megaffon Duw i ddeffro byd sydd yn cysgu. Megaffon ydy, da chi wedi gweld un o'r pethau yna, lle sy'n ni iwsio mic rwan, sy'n ni'n gofyn i gwydio'n switcho'r mic reit fyny, a bod y sŵn yn blerio allan o fanna. O pan mae'n bethau mynd o'i le, mae fel se Duw yn dweud wrthyn ni, watchwch allan. Mae rhywbeth yn bod efo'r byd yma. Stopiwch, trowch ata fi. A dych chi'n gwybod, dyma di profiad lot o Gristnogion. Mae lot o Gristnogion, maen nhw wedi profi cyfnodau anodd iawn yn ei bywyd. A dych chi'n bod, pan dyn ni'n siarad efo Cristnogion, yn aml fysa nhw, dyn nhw'n deud, o, dwi'n isio hynny, dwi'n sori bod hynna wedi digwydd. Beth maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n deud, wel, dwi'n diolch bod Duw wedi dod ar cyfnod anodd, achos mae o wedi dangos i mi gymaint y dwi angen Duw. Nes i brofi fo'n hun, pan o'n i'n ifanc, es i'n sal, ac oedd o'n brofiad horrible, ac oedd o'n brofiad ychyfu. A fyswn ni byth eisiau mynd trwyddo fo eto. Ond eto, oedd yn dangos i fi, do'n i methu dibynnu arna fi'n hun. A mae Covid wedi dangos i ni fel cymdeithas, da ni ddim efo bob dim yn sorted. Mae yna rhywbeth yn bod ar y byd yma. Da ni angen mwy, da ni angen Duw. Da ni angen credu yn Iesu Grist. Rwan, da ni ddiolchgar bod neb yma wedi cael Covid a wedi marw o Covid. Da ni mor ddiolchgar o hynny. Ond mi fydd pob un ohono ni rhywbryd yn marw ac yn gorfod wynebu Duw. Nid Covid fydd o ella fydd o'n rhywbeth arall. Lle fydd o'n canser, lle fydd o'n salwch arall, a gobeithio fydd o'n bell i ffwrdd. Ond eto, mae yna'n atgoffa ni bod rhaid i ni wynebu Duw. A beth sy'n mor lyflu ydy bod Iesu Grist yn dweud, credwch yno fi. Credwch yno fi. Os newch chi gredu yno fi, os newch chi sylwi, os newch chi ddeud, dwi wedi wneud pethau'n anghywir, dwi'n gwybod bod fi yn anghywir, dwi'n gwybod bod fi wedi torri dy ddeddfed i Dduw, dwi'n gwybod bod ti'n hollol iawn yn cosbi fi am beth, ond dwi'n diolch am Iesu Grist a dwi'n trystio yn Iesu Grist. A dych chi'n gwybod be, mae yna hanesion am pobl sydd wedi dod yn Gristnogion trwy Covid.
Maen nhw wedi cael eu ysgwyd, maen nhw wedi sylwi, dwi'n mynd i farw rhyw ddydd. A maen nhw wedi troi at Dduw. Rwan i orffen yn sydyn iawn iawn. Dwi jyst eisiau deud 3 peth sy'n mynd i helpu ni gobeithio fel Cristnogion i ddelio gyda dioddefaint. Jyst yn sydyn iawn iawn. So dwi'n gwybod i ryw raddau dwi wedi trio ateb y cwestiwn a mae'r cwestiwn wedi dod â ni i wynebu Duw ac i wynebu iachawdwriaeth Duw. Ond sut ydyn ni'n byw mewn byd fel yma? Sut ydyn ni fel Cristnogion yn byw? Sut ydyn ni yn byw yn hunain yn dioddef? Achos dwi'n gwybod bod yna bobl yn yr eglwys yma sydd rili yn dioddef. Sydd rili yn cael amser anodd. Wel, o'r hanes, gadewch i ni weld, y peth cyntaf ydy cyd-ymdeimlad. Mae Iesu yn wylo. Mae Iesu'n drist dros y sefyllfa. A mae o'n cydnabod bod y sefyllfa'n messed up. A dych chi'n gwybod be, mae rhaid i ni, os da ni'n dioddef yn hunain, da ni angen cydnabod, dydy hyn ddim yn iawn. Dydy o ddim just yn fater o let's just carry on. Mae rhaid i ni gydnabod, a pan mae pobl eraill yn dioddef, mae rhaid i ni gyd ymdeimlo, a mae rhaid i ni ddweud nhw, ylwch, da ni'n gwybod bod chi'n mynd trwy gyfnod anodd. Nid fel mae pethau i fod, da ni eisiau helpu chi. Da ni eisiau ceisio eich helpu chi. Mae Iesu'n wylo, a mae'n iawn i ni wylo hefyd, dros da ni'n hunain a dros bobl eraill. Yr ail beth, pan dych chi'n dioddef, peidiwch ei gymryd o fel arwydd fod Duw yn ddig gyda chi. Neu bod Duw wedi'ch anghofio chi. Neu bod Duw yn bell i ffwrdd ohonoch chi. Dwi'n hoffi'r ffordd mae Tim Keller, sydd yn weinidog yn New York ac sydd ar hyn o bryd yn marw o gancr ei hun. Y ffordd mae o'n rhoi am ddioddef yn ateb y cwestiwn. Pam bod Duw yn gadael i ni ddioddef? A mae o'n dweud, be mae'n dweud ydy, dwi'm yn gwybod yn iawn pam, ond dwi'n gwybod beth yw'r rheswm bod o ddim. A dwi'n gwybod bod Iesu, bod Duw ddim yn gadael i chi ddioddef oherwydd bod o ddim yn poeni amdanoch chi. Dwi'n gwybod bod hynna ddim yn wir. Achos nath Iesu ddod a dioddef yn y ffordd mwyaf ofnadwy mwyn eich achub chi. Da ni'n gwybod fod Duw gyda pobl yn ei dioddefaint. Achos nath Duw ddioddef ei hun. Y poen, y strygl, y caledu nath Iesu fynd trwyddo fo mwyn eich achub chi ac mwyn yn achub i. A felly, os ydych chi'n dioddef, galwch allan ar Dduw. Gofynnwch iddo fo am help. Peidiwch â meddwl bod Duw yn bell. Ella bod chi ddim yn gwybod y rheswm pam bod na ddioddef yn dod i'ch bywyd chi ar hyn o bryd. Ella bod chi yn stryglo a ydych chi jyst ddim yn gweld pethau'n glir o gwbl, ond mi fedra i ddeud wrthych chi, dio ddim oherwydd bod Duw wedi'ch gadael chi. Mae Duw yn gweithio ynoch chi. Mae Duw yn eich tynnu chi yn nes ac yn nes ato fo trwy'r profiadau anodd yma. A rhyw ddydd mi fyddwch chi yn medru edrych yn ôl a mi fyddwch chi yn medru gweld dyna pam. Sy'n dod â fi'r peth olaf. Gadewch chi'n dioddef ni, neud i ni hiraethu am beth sydd o'n blaen ni. Rhyw ddydd fyddwn ni ddim yn dioddef ddim mwy. Fydd na ddim coronavirus. Fydd na ddim problemau gyda'n calonau ni, gyda'n cyrff ni. Fydd na ddim iselder. Fydd na ddim gorbryder i ni yn y nefoedd.
Mae'r pethau mae gyd yn medru gwneud i ni just hiraethu a mynd, waw. Dwi'n edrych ymlaen gymaint at hyn. Ac at yr un sy'n mynd i roed hyn i fi. Mae Iesu'n deud yn dydy, peidiwch a trysore i chi yn y byd yma, lle mae gwyfyn a rhwd, a lle mae lladron yn cloddio trwad. Gadewch i ni fel pobl i weld, hold on, da ni ddim yn byw i'r byd yma. Mae'r byd yma wedi torri. Mae'n cyrff ni wedi torri. Mae'n meddyliau ni wedi torri ar hyn o bryd. Ond rhyw ddydd, fyddwn ni efo Iesu. A fydd yna ddim dioddef, dim mwy. Gwnewch ni orffen trwy ganu gyda'n gilydd. Emyn sydd yn helpu ni wrth i ni fynd trwy bethau anodd y byd yma. Rhoim yr hedd na wyr y byd amdano, y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes. Pan fyddo'r don a'r fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda Iesu wrth y groes. Pan mae'r pethau mawr ma'n digwydd, pan mae o fel tonau yn teimlo fel sef o'n dod drosto ni. Da ni medru gofyn i Dduw am yr heddwch, a mae'n gaddo i roed yr heddwch yna i ni. O dyro'r hedd na all y stormydd garwaf ei flino byth na chwerwi ei fwynhad. Pan fyddo'r enaid ar y noson ddiaf yn gwneud ei nyth yn mynwes, Duw ein tad. Da ni wedi siarad amdano fo bore yma, wedi
siarad efo chi, neu os ydych chi'n poeni am rhywbeth, plis dewch chi siarad efo fi ar y diwedd. Da ni ddim isio dychryn neb na dim byd felly y bore yma, ond maen nhw yn bethau serious. Dydy, a mae Duw yn gadael i ni i wynebu pethau mawr y byd yma, herwydd bod o'n yn caru ni. Grewch i ni weddio i orffen. Arglwydd yw Dad, diolch bod ni ddim ar ben yn hun yn y byd yma. O Dad, mae'r byd wedi torri, da ni'n gwybod hynny. Da ni'n gwybod bob un ohono ni i lle da ni'n mynd yn naturiol. Maddau ni weithiau bod ni jyst yn trio anwybyddu neu trio gwthio'r peth i ffwrdd. Ond Dad, diolch bod ti ddim yn gadael i ni jyst anghofio amdana ti. Diolch bod ti yn torri mewn i'n byd ni. Bod ti yn torri mewn i'n bywydau ni a bod ti'n dangos i ni gymaint da ni angen di. Ac o arglwydd yw Dad, fel eglwys, da ni'n gwybod bod ni'n bobl, da ni ddim yn sorted, da ni ddim, Dad, yn cael bywydau hawdd. O arglwydd yw Dad, da ni yn stryglo, da ni'n mynd trwy brofiadau anodd. Helpa ni fel eglwys i gynnal yn gilydd. O Dad, bydd yn agos ato ni. A helpa ni edrych ymlaen gan wybod bod ti'n yn caru ni. Gan wybod y byddwn ni rhyw ddydd, falle wythnos nesaf, efalle mewn blynyddoedd, fyddwn ni gyda'n gilydd, nid yn ysgol y garnedd, ond mi fyddwn ni yn y nef newydd a'r deiar newydd. Fyddwn ni'n berffaith, fyddwn ni'n cael dy addoli di, fyddwn ni'n cael dy weld di, fyddwn ni'n cael dy brofi di, fyddwn ni'n cael siarad gyda ti wyneb yn wyneb. Ni fydd y byd yma drosodd efo. Ni fydd yr dioddef wedi mynd. A mi fyddwn ni'n cael addoli Iesu Grist, yr un sydd i'n caru ni. Amen.